Maiyafuar nam óilde Rukiya, bafor nam Muhammod Islam. Onora ei maiyafuar baforé sino, ei maiyafuaré sino. Onora hozonottú bála lagibó, ar kissú maincóttu hóraf lagibó. Kiyólla? Aññí sóiyi hoiyí de tálla, aññí bekkúne hóraf ói zaigói. Hás gorí eddin bekkín bái aibó, hédin tuáñra muk dehái no faribá kintu. Bekkín aibó. Ai, ekkán ekkán ai. Aste aste ai sai, sóiya ki cúndor. Báiyain, aijja saiyúm de añára zibá niki Mahábul Alom Minar, ei Minaijjar gofonito bídiyo bairal ói giyói, añárar koumor muúntu aigiyói. Só, ibá uggúa añárar Rohingya zati maiyafua. Mahábul Alom Minaror 3 lombóror bou ibá, lasti biya goijjé de bekkúne cóñço bou. Buijjó né? Ibáre ze endilla maijjé, endilla maijjé, só onora besiri lal tó, cúndor tó, sáf lal gorí félaiye. Endilla januari mara mara zibonot honikka mari de no dekí aññí. Ite gura adá fol, boinore endilla gorí mare, eé? Só sai duwa fuaye asé gura gara, e maiyafuattún. Te ehón bortomane ibáre sári félaiye. Sári félaiye, sári félonor fore mane ki ar neka no gore. Neka no gorí 4 din 5 din baze baze óde maiyafuare eçe za. Maiyafuare eçe zadde dekíle ki zana goredde naki zaiyar naki no zaiyar. Onora bekkúne uggúa no zaiyar maincór fúañti sáth diyó de. Har fúañti no zaiyar maincór. Ar e misá hotá hoidde naki hók hotá hoidde. Ibá hítara bon óile hítara song gorí hoito ho. Ítare song gorí hoito ho, ibá uggúa Rohingya maiyafua. Buijjó né? Ar e maiyafuare endilla nirjaton gore, aññí hoto tore goróri raikki de. E cúndor maiyafua, só na. Ibáre bóle goróri raikki de ite. Beci nirjaton goijjé bazi ot, e maiyafuare. E maiyafua ehón miçá bail diye né, tura mura asé ehón. Foila foila maiyafuare sári felailde, talak dilde, rekordot accíl, maiyafua ehón dito no sar. Ite bóle ar moto miçá bail diye, ar moto tore hoóir, zodi se maiyafuare suwot dekíleyo, tolla musibot asé. Aññí tore hoóir, mane duniyar agagura, ehón to ibar rekord sára, ibar rekord ibar tor beci asíl ni. Sári félai de, talak de, de, ibar bafor átor modde estam no goros, uggúa sáda hábosor modde sain diyó de, estam no gorí aní. Tóile edin in kiyólla goródde, uggúa Rohingya maiyafua, Rohingya báinottún ya no zolibo in kiyólla, aró Rohingya báin asé hoçé, ede bekkúnotte feinedde Nuahálir banai félaiye, eé? Aró Rohingya báin asé niki? Tákito bóli, hámaka uggúa Rohingya maiyafuare nirjaton goródde yíanor fotibad goittíya, bóli Rohingya mili aní. Maiyafua ibá ehón hoçé asé yían aññí hoiyúm né, ziyán niki Cox's Bazar, Power House Medical, ekkán medical asé, medical college or dhake, ibar gór. Ibar héçe félai aijjé. Duwá fuaye asé. Hotá buijjó né bái? Yían derir mamala. 3-4 mac agor mamala. Aññí yían tuli dijjí de. Tóile ite añára Rohingya maiyafuare endilla gorí kiyólla maijjé de? Ite zibá niki agor biya goijjé de Hestani maiyafua asé. Ibáre endilla gorí maitto hoó sai. Insán to maiyafua ibá yó. Hondilla maijjé mari fári félaiye. Agagura matá, uñth, aijja de asé mane ki fit, lal gorí félaiye, endilla háiwainna mare mare, eé? Zodi se tor bou no, thík asé na, tui tohón bou no félai faribi, kiyólla sári félai de tolla, tui ibáre neka no goros bóli fari tottú song gora foribo, añárar koumore. Báiyain, onora kissú báiyain yián zano mamala, hoito dhoror, kiyólla tuáñrare kissú goríbo bóli, ite dóijjal, ite kissú no, ite dóijjal uggúa, uggúa dóijjal, ite kene yat, kene yat. Yar agó bicí Rohingyar cekayet gorí gorí bídiyo ókkol goijjíl. Aijja zehón mouka, foicá hámabar mouka zehón faiyé, duñr diyé diyé háille bínne hoçá zaiboi. Kintu Nur Kamal tákibo yián kiyólla kiyó? Ei maiyafuare aññí fotibad goittó sai. Ei maiyafuare kiyólla maijjó de tui? Ei maiyafua ibá insán to, insánor insáne endilla gorí mare, januaror moton.